Residents of Ward 55 in Motherwell expressed their gratitude to their ward councillor, Human Settlements Department, and the Nelson Mandela Bay Municipality for providing them with their title deeds after years of not receiving them. Oh, it was a very long time. I'm so happy. I nearly killed myself, didn't sleep at night, but now I'm happy. Ndicimba ndizoba sayifumana kanti besendithe inkosikazi kuyafuneka uba siye town ke siyoyikhangela but ke ndipha ngudadewethu izolo elinye uba ikhona apha eMotherwell uyibona efowunini so ndiqole kakhulu kanti uyakothuka even yena upheka ukubuya emsebenzini uba nasi le title deed ndifumene namhlanje. Ndiqole kakhulu uba ndifumene. Ndifike apha 1992 isengamabobosi ngoku kanti oba ngoku ku-2026 bendisengumfana kaloku ngoku ndiliqhebe kandibona nawe ndina-65 years bendisengumfana ngoku ndisemyangi ndisakwazi ubaleka yekwa ngoku sendilixhego ndimdala kodwa ke ndiyabulela uba ndifumene. The municipality says it has brought this initiative to the community to ensure that it provides the services to the community. Sikwiphulo lokunikezela iziqinisekiso kubantu bakuthi laa nto kuthiwa zii-title deed. Abantu balapha abaninzi ngabantu abahlala kwezi zindlu zakho ngurhulumente bengenazo i-title deed. Then ke kule term besizinika uxanduva ezurhulumente ebeqala ukungena ngo-2021 ukuba kufuneke sibe nephulo lokunikezela iziqinisekiso kubantu bakuthi because elinye lelungelo salinikwayo ngabantu abalwela lenkululeko kukuba siyi-owne le piece of land yethu. So siqinisekisa ke enye yezinto besifuna uzi-achieve. Ukhumbule ka iprogram yokuqala lesiyiqhubayo kunye nesebe inoba sibuye kwesine kule ward siyazama rhoqo sisiza sibe sure ukuba sithethile nabantu balapha sibazama abantu balapha ukuthetha nabo kuze sazi ukuba siyabafumana abantu balapha bonke bakwazi ukuparticipate kwiprogram yethu yokunikezela lo mcimbi wetitle. Important kakhulu for thina siyazi ukuba ibalulekile. Ukhumbule inye yeengxaki esinazo apha isite ibiza abantu ababini, enye yeengxaki ezikhoyo abantu abazingenela ezindlini before ngo-96, 97, then yenye yeengxaki esijongene nazo. The Department of Human Settlements says it is important for everyone who has a title deed to register their relatives so that there are no challenges in the event of their death. Ke umninindlu xa ethe wasweleka kufuneke kuyiwe kwinkundla yamafa ifamily kutyunjwe umntu ozawuthi ajongane nemicimbi kamfi lowo. Ngulo mntu ke oba nelungelo lokuzothatha i-title deed apha kuthi one-letter of authority or letters of authority. Nguye umntu esinegunya nelungelo loba simnike i-title deed. Uba ngaba uthi wena uzolanda i-title deed yomyeni wakho, ukuba ngaba ngela xesha umyeni ebebhalisela ukwakhelwa beningekatshati, asikwazi kukunika i-title deed ungabhalwanga wena kwi-title deed. The municipality says it will continue to roll out title deed handovers across the metro. Reporting for MPK News, Masandile Njongi in Gqeberha.